Witajcie drodzy widzowie, witajcie na moim kanale, jesteśmy tu z zupełnie nowym filmem. Zupełnie nowe zdjęcia ponownie nadeszły od Barış Baktaş i Yağmur Yüksel. Barış Baktaş i Yağmur Yüksel podpisali nowy projekt. Wspaniałe zdjęcia Barış Baktaş w jego nowej serii zachwyciły Yağmura Yüksel. Odnoszący sukcesy aktor Barış Baktaş ponownie wzbudził duże zainteresowanie postacią, którą wcielił się w serial telewizyjny Zdobywca Jerozolimy. Barış Baktaş, który po utracie głosu podpisał nowy projekt swoim wspaniałym talentem, chciał zobaczyć z nim Yağmura Yüksela w jego nowym projekcie. Czy Yağmur Yüksel Barış pojawi się w tym samym projekcie co Baktaş? To pytanie wzbudziło ogromną ciekawość jego fanów. Będziemy przekazywać Państwu rozwój sytuacji i najświeższe informacje na ten temat. Zapraszamy do dalszego oglądania naszego kanału. Do widzenia.